Pa nos ta un plaser ku nos por risibí e yabi bèk di e sentro di bario ku a wòrdu, na mi bisa, renobá, adaptá manera ku nos a pidi Fundashon Cas Boneriano. Mas i mas nos ta mira e balor agregá di Fundashon Cas Boneriano tambe pa loke ta trata yuda gobièrnu den e parti di restourá, mantené banda di e parti di kasnan sosial. Dus di nos parti nos ta hopi satisfecho ku e kolaborashon aki a bai bon, ku el a kana asina nèchi, ku e edifisio tambe a wòrdu na mi bisa entregá bèk bastante lié, mirando tambe tur e retonan ku tabata tin di corona etcetera etcetera. Dus mi ke gradisí tur e hendenan di Fundashon Cas Boneriano, e kontratistanan, e hendenan ku a yuda den esaki pa hasiel e posibel ku awe nos ta haña e yabi. Mi a skucha lokual ku señor Oliana a bisa pa loke ta trata kuidamentu di e edifisio aki pa despues. Esei ta sigur ku ta un parti hopi importante ku sigur Direktorado di Komunidat i Kuido lo bai fiha hopi hopi djaserka riba dje pasobra mi mes por bisa den pasado nos a mira en bèrdat kon ta restourá kosnan, drecha kosnan, pero si bo no sòru pa e mantenshon despues i pa hendenan responsabel ku di bèrdat ta karga nan responsabilidat tambe, ku en bèrdat despues di algun tempu bo ta bèk na unda bo tabata ta i bo tin ku bole invertí sèn den e mesun kosnan un biaha mas. Dus mi ta sigur ku Direktorado Komunidat i Kuido lo hasi un trabou konhunto ku e plataformanan etcetera pa yega na hendenan responsabel pa esaki pa asina evitá ku nos ta keda hinka sèn den e mesun kosnan. Un biaha mas danki na tur ku hasié posibel. Mi sa ku no ta fásil, bosan tur ta skondí tras nan, pero un danki grandi di parti di nos.